kondisi Merapi lur, kondisi Merapi. Ketoknya kok ada pergerakan awan hitam, batuk-batuk kayaknya Merapinya itu. Perhatikan Merapinya, batuk-batuk. Doakan untuk masyarakat sekitar lereng-lereng Merapi tetap selamat, tidak ada sesuatu apapun, dan mudah-mudahan tetap dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Ini cukup ya cukup tebal lah ini. Kalau seandainya anginnya mengarah ke selatan mungkin akan terjadi, mungkin akan terjadi ya hujan-hujan abu vulkanik seperti itu. Oke, untuk perkembangan lainnya nanti kita dengar lagi dari BPBD setempat. Laporan dari saya, reporter. Cukup sekian, dan untuk lebih lanjutnya mohon untuk teman-teman memantau sendiri dari mana aja. Lumayan ngeri ini.